Pening 2025 aningkan Karbi Anglong atok ano mate nihang nijang Karbi Anglong arat atum Karbi ningkan kimi ning karong kachepi aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Karbi sengkan kimi Phuloni ahavar mate Phuloni Youth Development Committee pen pusitame mesen me-et pen pachunpon. Lapen labangso amei adap porphai 10 malom pen Phuloni Youth Development Committee alama pangjarpon pen kekan kelun ajaimek pusitame dengpon. Bangso ningkan kimi katalonpon along alohi manpeng pen chophapon manpeng kedo Sangpi Sabina Teronpi chetongdunsi jaimek ingpupon lapen ningkan kimi ahim cake sitame ingthanpon. Lapen manpeng kedo ex VDC Chairman Sanjeev Teron, Assam Pradesh Youth Committee General Secretary Rustam Lekthe lapen penang an manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Lapen bangso ningkan kimi katalonpon along jaimek ateng pen kekan kachepate kangkrung kangsai Mirjeng Tisso ahin pen kangkrung kangsai ateng pen anong-e chepalongpon kechengsi anong-e chepalongpon lake The Break Dance Crew Dokmoka lapen adunthu anong-e chepalongpon lake Swag Girl Crew lapen kethom anong-e chepalongpon lake Samphri Terangpi. Lasonsi bangso lunkan amalin along lunsepo kachophapon Mongol Sing Singnar mate Rokrak aphansi chophapon lapen bangso ingdeng throksi Karbi ningkan kimi katalonpon ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Robo Benjanthong report, North East Day News. Ladies and gentlemen, here we have our respected sir, IC sir, Sanjay Hazarika, IC of Longkirti Police Station. Thank you so much, sir. So, I would like to request Mr. Hazarika to please give a little speech about the seventh edition of Karbi New Year celebration. Kardom, জয় জয়তে আজি উপস্থিত সকলোলৈ কাৰ্বি আংলঙৰ নৱবৰ্ষৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি আমি সকলোৱে জানো, আমাৰ অসমৰ একেবাৰে ডাঙৰ জনগোষ্ঠী বড়ো, তাৰ পিছতে মিচিং, বড়োখিনি BTC, মিচিঙৰ MAC আৰু তাৰ পিছতে কাৰ্বিসকল, কাৰ্বি autonomous council, KAC। গতিকে আমি সকলোৱে ভাল পাওঁ। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ আগত আমি বেয়া নাপাওঁ, আগত আমি মিকিৰ পাহাৰ বুলিয়ে গম পাওঁ, আমি আগতে মিকিৰ পাহাৰ বুলি শুনি আহিছোঁ। গতিকে প্ৰথম কাৰ্বি আংলঙৰ যিখিনি ব্যক্তি, তেওঁলোকে প্ৰথম অসমৰ ব্যক্তি বুলি আমি জানো। গতিকে সেইফালৰ পৰা আমি যথেষ্ট ভাল পাওঁ আৰু সন্মান কৰোঁ। আৰু ইয়াত আহি মই কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথম ডিউটি মাৰিছোঁ, গতিকে মই যথেষ্ট ভাল পাইছোঁ, ভাল লাগিছে। আৰু মই ইমান কোৱাৰ অভ্যাস নাই, তথাপিও মই এইটোৱে কৈছোঁ যে আজিৰ দিনত কাৰ্বিসকলৰ বহুত যথেষ্ট অৰিহণা আছে, সেইখিনি আমি সকলোৱে জানো আৰু গৌৰৱ অনুভৱ কৰোঁ যে কাৰ্বিসকলে প্ৰথম আমাৰ ইয়াত অসমত থকা ব্যক্তি। গতিকে মই নৱবৰ্ষৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰি আজি চমু ব্যক্ত সামৰণি মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ।